Jakong niphai nerkep arni Dillai Police Station keparlo Hidipi Mumchom Teron amekar Ronjit Timung lapen Malin Rongpipi asopo akleng Isaiah Timung ajirpo ahem kedamji pura Dillai aroi kekap un ahut lang kejang chok ajot apran dam nangjuilo. Karlitang Isaiah Timung lang kejanglo pu alam arjulongsi tebok terai atum ridunlo. Bonta aroi lang kethepik ajok longpon un-edetsi Dillai Police, SDRF lapen rat atum chelangpet pen kiri asai denglo. Kadokave ghonta kethom kiri asai dengdet pen aphi Isaiah Timung kethitang abang arpum longponlo. Kethilot Isaiah asarbura Chennai si kachongdat dam lapen hem kedo osomar bang kethom lapen asarpi pensi hem kedo. Isaiah Timung Mirjeng English School along throksi angdeng ansi lo charlibom lapen kethilot a-oso abang langvek thekthe puta apunu Torsing Timung pen nangpachinidun. Karlitang Isaiah Timung kethitang abang arpum non amat abangke postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along postmortem aphan ponpo. Laso aphi ahem atum aphan pithupo pusi raikom saikhi pen ningjepon. Neli kasopo lo parke non 12 baji apor malom hadak ajirpo alak rohem kedang pusi pu. Amat hala aroi pen jam kamari amat nangklangkledet lapuson. Rohem ke Langroi Para ya? Oh, Langroi Para. Oh. Ajirpo ahem ason ya, daksi, dak nang hupen vangver kia. Oh. Ko-an arta? Arta abang ningkan 13 running mo. School dam ma damne? School abang dam, dak Mirjeng school si dunbom. Oh. Tame hala class abang ke hala pai dam abang si chinipon, abang apunu le he. Oh. Class 7. তাৰিখে ডিলাই থানাৰ পৰা এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে হিডিপি নদীখনত এটা ল'ৰাই মানে পাৰ হৈ থাকোঁতে অকস্মাত সি দলঙৰ পৰা মানে পৰি যায়। পৰি যোৱাৰ ফলত আমি ইমিডিয়েটলি মানে বোকাজান SDRF আৰু ডিফু SDRFক ইমিডিয়েট আমি খবৰ দিওঁ। তেওঁলোকো আহে। বোকাজান SDRF আৰু স্থানীয় লোকৰ তৎপৰতাত আমি এতিয়া বৰ্তমান কিমান সময় হৈছে? 4টা 25। আমি 4টা 20 মানত আমি এই বডিটো ৰিকভাৰ কৰোঁ। এতিয়া বৰ্তমান মেডিকেললৈ নিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিম, তাৰপিছত পৰৱৰ্তী তদন্ত। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.